Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madam, Your Excellency, the representative of the diplomatic corps, babyeyi muhagarariye imiryango y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, Ibuka na Vega, Banyarwanda, inshuti z'u Rwanda, mwaramutse. Nitwa Gatesi Edeni, nigiye gufasha kuyobora gahunda igiye kubera. Muhawe ikaze hano ku rwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali, aho tugiye gutangirira ibikorwa byo kwibuka ku nshuro ya 32 Jenoside yakorewe Abatutsi yiciwemo abarenga miliyoni. Hano ku rwibutso haruhukiye imibiri irenga 250 y'Abatutsi bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Thank you for joining us. murakoze cyane kuba mwifatanyije namwe kuza hano ngo twongere kwibuka Abatutsi barenga miliyoni bishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Tubahaye ikaze kuri uru rwibutso aharuhukiye Abatutsi barenga 250. Repubulika turatangira dushyira indabo kumva kunamire abishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi, hanyuma hakurikiyeho kwegereza urumuri rw'icyizere. Military band igiye kutuyobora muri iki gikorwa. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madam, twabasaba kwegera imbere kunamira Jenoside yakorewe Abatutsi. Murakoze. Your Excellency, Nyakubahwa Ambasaderi Charles Manyaruke uhagarariye abahagarariye ibihugu byanyu mu Rwanda, wigira imbere nawe wunamire abishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. thank you. Turakurikiza Perezida wa Ibuka, Bwana Gakwenzere Philbert, na Presidente w'umuryango wa Vega, Madame Manzi Mukarugema Alphonsine. Twabasaba kwegera imbere kunamira abishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Murakoze. Tugiye gufata umwanya wo kuzirikana abishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Let us now observe a moment of silence.
rwiza urumuri rw'icyizere. We will now proceed to the lighting of the flame of remembrance. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika na Madamu, ikaze ku rumuri rw'icyizere. Urumuri mugiye kwengeza uyu munsi ni ikimenyetso cy'icyizere, kwiyubaka n'ubutwari bw'Abanyarwanda mu myaka 32 ishize. Twabasaba mukegera imbere mukengeza urumuri rw'icyizere. Uru ni urumuri rwo kwibuka, urumuri rw'ubuzima. Murakoze. Gahunda zo kwibuka ku nshuro 32 zirakomeje. Nyakubahwa